Bonjour les amis, soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va parler du régime moteur. C'est quoi les régimes moteurs? Il s'agit de la vitesse de rotation du moteur. Il s'exprime en tours minute. Un tour minute est égal à 1/60 de tour par seconde. On l'aperçoit sur votre tableau de bord, c'est le tachymètre du compte-tours. Les régimes moteurs les plus bas, c'est les points morts, bien évidemment, qui affiche des valeurs entre 600 et 900 tours minute. Les régimes moteurs les plus hauts affichent des valeurs entre 5000 et 8000 tours. Voilà les amis, c'est la Minute Info. Je vous dis à la prochaine. Au revoir.